Kamdorige ratan Romeo nang thingnaba yam nungaire kay leirige sumdo bane ai si ngarang si doctor da hakchang nungai di haina yenglubani thoidokpa laina di leite hai ado doctor na wakhan nungai nungai na layu hai ado nang aingonda wakhan nungai na ba wari khara libiyu dana ado giro lisi kaino Nangi phagi sima nang he uraga nungai lira gitaro khulamada lasabi macha khara yawsangi paisa thala pakhang macha khara koiba laklami lasabi macha singdo pakhang macha singduda kausillaga paisa thalami makhoigi maraktagi lasabi macha amana pakhang macha amagi mapida chechetna pairaga khangching chinglamni pakhang aduna yamna toina hairami Hurita chingano pakhang macha aduna haiba laisabi macha aduna taramde pakhang macha aduna sauman khiduna ning thangalaga mamoi kapsili nupi macha do mapukning nuksi na kaplamni ngaihak leiraga nupi macha adugi mama mapa senthora mapa aduna macha nupi aduda wa hanglamni macha nupi aduna hikna khumlamni Pabung, mani ngonda mamoi kapsilaiba mapa aduna karak sukra kapsa sunu kapning ma kapsa sunu maru chappa posu natte asini maru Romeo nuti ki thengnase wari khar linase